Croeso cynnes i chi gyd i Brifysgol Metropolitan Caerdydd. Dydgu Hywel dyn enw i, dwi'n uwchdarlithydd ac yn arweinydd strategol y ddarpariaeth Gymraeg o fewn yr ysgol. Mae'r ddarpariaeth Gymraeg yn parhau i dyfu o fewn yr ysgol, gyda dros 50% o'r myfyrwyr Cymraeg yn astudio o leia 40 credyd drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae gan pob myfyriwr yr hawl i wasanaethau cyfrwng Cymraeg yn y Brifysgol. Yn y Met, gall pob myfyriwr gyflwyno asesiadau drwy gyfrwng y Gymraeg, derbyn cefnogaeth tiwtor personol, defnyddio gwasanaeth cwnsela Cymraeg a gwneud lleoliadau gwaith mewn sefydliadau cyfrwng Cymraeg. Mae gennym sawl cwrs ar gael yn ddwyieithog o fewn yr ysgol, gweler yr rhestr. Rydym hefyd y falch o gyflwyno ein rhaglen newydd Cymraeg i addysgwyr, sydd yn cynnig gwersi Cymraeg, dosbarthiadau gwellach Cymraeg a sesiynau codi hyder yn rhad ag am ddim i bob myfyriwr o fewn yr ysgol. Mae sawl mantais i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg yn y Brifysgol. Mae hyd at 1000 o bunnau ar gael y flwyddyn trwy'r ysgoloriaethau Coleg Cymraeg. Mae'r darlithwyr yn arbenigwyr gyda blynyddoedd o brofiad yn ei maes, yn cynnig darpariaeth a chefnogaeth o'r safon ucha. Mae'r gallu siarad Cymraeg yn un o brif fanteision wrth chwilio am swydd ac yn cynnig sgil ychwanegol. Mae'r Brifysgol hefyd yn gyfle i chi ddatblygu. Cofia gymryd rhan yn y bywyd cymdeithasol Cymraeg yma yn y Met, ymuno ar y Gymdeithas Gymraeg, ein cor Cymraeg a amrywiaeth o weithgareddau eraill trwy gydol y flwyddyn. Os hoffech chi fwy o wybodaeth am gyfleoedd astudio trwy'r Gymraeg yn ein hysgol ni, mae mwy o wybodaeth ar gael ar wefan y Met, neu mae croeso i chi gysylltu â mi a gweler y manylion cyswllt ar y sgrin. Diolch yn fawr i chi am wrando a mwynhewch eich diwrnod.